Eesti haridussüsteemis on viimased 30 aastat kestnud olukord, kus vene õppekeelega koolide algklassides on eesti keele tunde vaid 2 korda nädalas. Keele selgeks saamiseks sellest ei piisa, seetõttu tehti Tallinna linnavalitsusele ettepanek tõsta eesti keele tundide mahtu 5 tunnile nädalas. Enamikes Tallinna muukeelsetes koolides on esimeses kuni kolmandas klassis eesti keele tundide arvuks 2 tundi nädalas. Et lastelt saaks aga oodata häid tulemusi, tuleks mahtu tõsta 5 tunnile nädalas, leiavad Keskerakonna fraktsiooni liikmed. Just selline ettepanek linnavalitsusele tehtigi. Koolijuhid, venekeelsete koolide juhid räägivad pidevalt sellest, et eesti keelt on ilmselge vähe esimesel kooliastmel. Ja seetõttu vormistasime lihtsalt seda ideed juba eelnõuna ja andsime menetlusse. Mis sa arvad, kas algklassides võiks eesti keele tundide maht olla suurem? Jaa, ikka võiks olla, sest isegi praegu kui võtma paljud vene lapsed, kes õppisid vene koolis, nad halvasti teevad eesti keelt, sest algklassides oli väga vähe tunde. No ma arvan, et jah, sest ikkagi lapsed peavad teadma väga hästi eesti keelt, sest muidu nad ei saa näiteks aru mingist nimetusest. Mina arvan, et tundide arvudest tõstmine on tegelikult alati positiivne asi ja seda enam algkoolis. Tegelikult, et keelt omandada peab iga päev rääkima selles keeles. Tegelikult minu arust neid võiks olla rohkem, et nagu tulevik põlvkond saaks räägida eesti keeleks parem kui meie praegu. Nad saaksid tulevikus eksamid ka väga hästi nagu teha, kirjutada. Põhjalikumat eesti keele õppimise vajadust kinnitavad ka hiljuti läbi viidud tasemetöö tulemused. 4. Klasside õpilaste seas oli üldiselt kõrgem eesti keelest arusaamise oskus nii kuulates kui lugedes. Samas nõrgemateks jäid kõnelemine ja kirjutamine. Eesti keele tundide arvu suurendamine aitaks lihvida just neid oskusi. Selleks tuleks leida ka lisaõpetajaid. Õpetajad on praegugi puudu ja kui me räägime sellest, et me viime eesti keele õpet uuele tasemele, kus on juba 5 tundi nädalas, siis riik koostöös kohalike omavalitsustega peaks jõudma konkreetsete meetmete juurde, mis võimaldaksid ikkagi tagada õpetajate järelkasvu. Ilusate ilmadega kasutavad inimesed liiklemiseks meelsasti tõukerattaid. Paraku on ilmnenud aga tõsiasi, et ligi kolmandik sõitjatest teeb seda purjus olekus. Eelmisel aastal juhtus tõukeratastega 200 õnnetust, enamus neist Tallinnas. Tõukeratastega õnnetused on jäänud suurema tähelepanuta seetõttu, et tõuksijuhid on enamasti ohtlikud vaid endale. Kukkudes saadakse viga ja surmajuhtumid on erandiks. Sellegi poolest võtab politsei hooajal tõuksid tähelepanu alla, sest kolmandik õnnetuste juhtidest on olnud joobes. Hetkel meil spetsiaalselt üksust kui sellist ei ole. Liikluspolitseil ta hetkel on nüüd aktuaalne teema, samamoodi territoriaalsed jaoskonnad ka tegelevad. Me pöörame sellele suhteliselt palju tähelepanu, eriti ka nädalavahetustel ja õhtuti, et siis kontrollime ka, kas nad on tarvitanud alkoholi või ei ole. Et need, kes õnnetuses satuvad, et seal on kuskil 1/3 on olnud alkoholi tarvitanud. Ja need, kes siin öisel ajal on kukkunud ja sattunud kiirabisse või haiglasse, seal on ikkagi üsna silmatorkavalt suured joobed. Eelmisel aastal oli üle Eesti tänase päeva seisuga 36 liiklusõnnetust kergliiklusvahendiga. Tänavu on neid toimunud 45. Neist Tallinnas oli 29 õnnetust. Tõukerataste laenutaja Bolt katsetab praegu mõnes Põhjamaas teste, millega purjus inimestel ära hoida tõukerataste kasutamine. During those specific times in some specific countries we're already testing out the feature where the client will see a specific game that will test the reaction. Lisaks purjus peaga sõitmisele on sagedasemaks õnnetuse põhjuseks kahekesi sõitmine ja liigne kiirus. Kosmose huvilised võivad rõõmustada, sest Tallinna Tehnikaülikool alustab taas satelliidi ehitamist. Kõik sellest huvitatud tegijad on oodatud reedel infopäevale. Raketiteaduse kraad pole vajalik. Nii saadeti kosmosesse Tallinna Tehnikaülikooli esimene satelliit Koit.
Talle järgnes ka hämarik. Nüüd tehakse algust uue programmiga, et ambitsioonikad tudengid saaksid osaleda veel ühe satelliidi saatmisel kosmosesse. Ja selleks ei pea õppima raketiteadust. Meil on meeskond ja seal on erinevad tehnoloogiad, erinevad probleeme, mis tuleb lahendada. Kes tegeleb tarkvaraga, kes tegeleb elektroonikaga. Et iga inimene, kes tuleb projekti juurde, saab valida oma selle valdkonna, eks ole. Et millest tema nagu tahab õppida või tahab panustada või mida ta on varem nagu teinud. Et siis saab valida selle ala, eks ole. Kas olla näiteks turundusmeeskonnas või sellise mingi haldamisega või siis ka, või, noh, ma ei tea, kas finantsidega, eks ole, et millised rahavood on ja kuidas. Et... Kosmosekeskuse juht lubab, et antud projekt annab kõige rohkem kogemusi, mida ka praktikas kasutada. Siin tuleb olla ettevõtlik ja lahendada üldine probleem koos meeskonnaga. Näib, et programmis osaleb ka MacGyver, sest sellel satelliidil täidab antenni ja vedrufunktsiooni mõõdulint. Ja selle raadiosüsteemi küljes on siis need antennid, et sellised need, mis on siin praegu mõõdulindist tehtud maketi peal. Ja lõppvariandis satelliidid nad võivadki olla peenikesest mõõdulindist. Mõõdulindist? Jah. Mõõdulint on väga, väga hea selline antennimaterjal. Ta on metall, juhib elektrit ja samas ta on nagu vedrumoodi, et ta lükkab ise ennast sirgeks. Programmis aasta algusest kaasa löönud materjaliteaduste tudeng Joel on oma otsusega väga rahul. Terve see projekt on väga, väga ebatavaline, ma võiks öelda. Et ma poleks kunagi arvanud, et ma kirjutan kosmose päiksepaneele tootvale ettevõttele, küsiks neilt hinnapakkumisi, lõikaks päiksepaneele pooleks. Et kõik see on see, mille pärast tasub tulla. Juba 3 aasta pärast tahetakse satelliit orbiidile saata. Funktsiooniks saab tal olema pildistamine ja kuu pealt toodud materjalist päikesepaneeli katsetamine. TalTechi kosmosekeskus ootab kõiki satelliidi loomisest huvitatud noori 27. mail avaüritusele Mektoris. Vanade busside näitus Tallinna päeval osutus nii ülipopulaarseks, et sajandivanune muuseum puras nädalavahetusel taas linnas ringi. Nii mõnigi inimene tuli kohale nostalgia meeleolus ja nii suur hulk uunikume viis ka vana bussijuhi kokku oma ammuse tööandjaga. Ungari päritolu Ikarus bussid on vast kõige tuttavamad, mis Tallinna busside 100. Sünnipäevale Vabaduse väljakule kohale olid toimetatud. Kuuldavasti teie olete sellise bussiga sõitnud, olete bussijuht olnud? Ja 30 aastat olen bussijuht. No mis tunne on nüüd jälle sellesse bussi tagasi minna, nagu ajas tagasi minna või? Tuleb tuttav ette. Kõik see enne päev on. Bussiliikluse 100. Sünnipäeval oli kohal ka päris uunikumid. 1938. aastal valmistatud Volvo, mis vuras Tallinna ja Pirita vahel. Nõukogude Liidu esimene linnade vaheline kiirbuss aastast 1956 sõidutas aga reisijaid liinil Tallinn-Võru. Kaugemalt oli Tallinnasse pittu tulnud ka külaline Emmaste jahiseltsibuss, mis uuena oli kasutusel Merivälja pansionaadis peamiselt matuse sõitude tarbeks. See buss on iga aasta päris kasutuse. Siiu ma jahimeed Emmaste jahiselt sõidab sellega ringi igasugis, iga nädala vahetus. Kui palju ta välja võtab siis kiirust? No ma ei tea, kui palju ta välja võtab, eks ta võtaks kindlasti rohkem, aga mina sõidan tagasi edasi 65-70. Nagu vene auto ikka, et ega kiirus palju ei kasva, aga müra tuleb juurde rohkem. Tallinna kõikse uuemad bussid on teadagi rohelised surugaasil toimivad Solaris bussid, mida sel aastal on pealinnas kokku sõitmas 350 tükki. Järgmisel aastal lubatakse liinile tuua ka 15 elektribussi. Tallinnaste jaoks ka see on täna väga tähtis, et nad tunneksid, et bussid, mida nad kasutavad, ei kahjusta keskkonda ja tõepoolest me oleme ka väga palju selleks ka panustanud. Olete rahul praeguse bussiliiklusega Tallinnas? Ikka väga moodne ja väga moodsad bussid ikka, mis nüüd kõige uuemad on siin. Ma olen busse kõike näinud igasuguseid. Aga milline see teie lemmikbuss on olnud siis läbi aegade? No kindlasti on see, millega ma sõitsin esimest korda, mida ma mäletan. Ma olin 9-aastane. Oli see Ikarus, mis Tallinna. Kui Tallinna bussiliiklus 100 aastat tagasi alguse sai, oli käigus 5 bussiliini. Täna on liine 73. Õismäele Harku järvele paigaldati taaskord väliujula, mis eelmisel hooajal väga populaarseks osutus. 1. juunil avatakse ametlikult rannahooaeg ning siis valvab uue ujula juures ka rannavalve. Nüüd on vaid vaja, et ilmad ka järele tuleks. Haaberst ühes külastat toimas rannas Harku järvel saab ka sel aastal väliujulas treenida või lihtsalt supelda. Nüüd sai ujula paigaldatud ja täna nägime ka esimesi talisuplejaid, kes juba võimalust nautimas olid.
Eelmisel aastal me oleme paigaldanud siia Harku randa väliujulat ja see osutus nii populaarseks meie inimeste seas. Inimesed tulevad siia puhkama, nautima ranna ilma. Väliujula on 3 ujumisrajaga ja pikkus on 25 meetrit, laius on 2,5 meetrit, veesügavus 1,6 meetrit. Üle pikka aja saab täna nautida üsnagi sooja ilma ja tuulevaikust. See oli ka Harku järve juurde juba esimesed päikesekummardajad kohale toonud. Kuidas siis päike võtab? Päike võtab hästi. Kas käite tihti siin Harku järve ääres? Vabadel aegadel küll. Kas te elate ilmselt siin lähedal, jah? Jah, täitsa kohalik. No ma elan siin. Kas suvel käite kujumas ka vahel? Jah, normaalne. Väga hea. Seal on ehitati sinna. Väli ujula? Jah, see on väga hea. Seal olete käinud juba? No jah, eelmisel aastal. Rannahooaja algusest alates on nii väliujula juures kui ka suplusrannas kohal ka rannavalve ning selleks ajaks saab rannaala terviklikult korrastatud. Nüüd on vaja vaid soojemaid temperatuure ning võikski juba rannamõnusid nautima minna. Kuu aja jooksul tasub sammud seada Tallinna Lauluväljaku külastuskeskusesse, sest kõigi külastajate vahel loositakse välja pääsmed 6. juulil toimuvale DJ Tiesto ning 20. juulil toimuvale Rammsteini kontserdile. Lauluväljaku külastuskeskuse tõmbenumbriks on kahtlemata suure ekraani ja peeglitega elamussein, kus saab veel kord kogeda seda ülevat tunnet, mis tekib laulupidude ajal lauluväljakul. Keskusekspositsiooni alguses ootavad aga külastajate ees 2 noormeest, kes ei istu seal mitte juhuslikult. Üks on osalenud just esimesel üldlaulupeol 1869. aastal ja teine mees on siis märgiliste laulva revolutsiooni sündmustel läbi käinud. Kui esmalt laulisime me ennast rahvaks, siis 1910. Me laulisime ennast vabaks. Kõike seda saab ise näha ja nautida, kui minna Lauluväljaku külastuskeskusesse kohale kolmapäevast laupäevani. Boonusena loositakse kuni 18. juunini keskus külastanud huviliste vahel välja ka 2 piletit DJ Tiesto ja Rammsteini kontserdile. Mõlemad artistid tulevad meie laulukaare alla. Kui Rammsteini piletid on välja müüdud, siis tegelikult see ongi võib-olla, et hea võimalus inimestel pilet saada. Siit Lauluväljaku külastuskeskus Automaatkassas saab siis valida kohe pileti, mis osaleb ka nüüd Rammsteini või Tiesto kontserdi piletite loosis. Pilet tuleb jätta külastuskeskuse loosikasti ja kontserdi pileti võitjad loositakse välja 20. juunil.